Siema, z tej strony Dawid, Muscle Power. Jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj na siłowni Gym World w Poznaniu u Norberta Feniksa. Witam Was. Dzień dobry. Dzisiaj Feniks przeprowadzi mnie przez trening pleców i ramion, także będzie grubo, będzie technicznie i będzie, mam nadzieję, nietypowo dla mnie, bo jesteś znany z tego, że te twoje metody są bardzo ciekawe, zwłaszcza, że już widzę, że Feniks przygotował jakiś uchwyt magiczny, także zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja zapraszam Was na szybciutko oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej oraz do używania mojego kodu Dawid_MusclePower na stronie Muscle Power na rabaciki, na między innymi takie intra shake'i. Masz coś do dodania, czy zabijamy mnie? Myślę, że po prostu przechodzimy do działania i reszta wyjdzie w praniu. Działamy. Nie lubię zaczynać treningu pleców od razu od takiego, wiesz, ciężkiego wielostawa, nie? Tylko najpierw chcę je trochę gdzieś tam pobudzić, rozgrzać. Pomijam kwestię rozgrzewki samej, to po prostu, żeby gdzieś tam te plecy zaaktywować wcześniej do pracy i dopiero później przejść do głównego ćwiczenia. I tak naprawdę tego pierwszego ćwiczenia nie traktuję jako ćwiczenie z planu, takie wiesz, które Bardziej ma taka- wprowadzić jakieś zmęczenie czy jakąś wielką stymulację, nie? Dobra. No. Ja To się sobie poddaję- tu zostawię, to zostawmy sobie tu. Nie wiem, czy używałeś Wiesz co, tego rodzaju? mam bardzo podobne na siłowni u siebie od No. jakiegoś czasu i uwielbiam. Ja to ukradłem w ogóle Janowi Walierowi. No, tam Jan właśnie, on używają, bardzo nie? dużo, no. Ja to wtedy tam sobie zacząłem to wkomponowywać i powiem Ci, że nie ma nic lepszego niż te... Tak, jest zupełnie inaczej niż na zwykłym sznurze, nie? Różnica niby nieduża, no bo niby sznur trzymasz całą jakby dłonią, ściskasz, a tu jakby bezpośrednio tych dłoni nie napinasz, ale zupełnie już inaczej prowadzisz wtedy ten Tak, ale ruch, mówisz, nie? różnica niby nieduża, ale to jest tak jak trochę ze wznosem na bok, nie? Tak, Wystarczy, tak. że tą kajdankę się założy na ten nadgarstek i jest Nadgarstek, zupełnie różnica, jeżeli chodzi o kwestię napięcia. Jedna rzecz bardzo, bardzo istotna. Jakiś czas temu ktoś nagrywał na kanale YouTube o tym materiał. Ja robiłem specjalnie w taki sposób, że wyginałem się w odcinku lędźwiowym delikatnie, troszkę tak jak robi tutaj Norbert, bo zwiększa to napięcie troszeczkę też środka tych pleców. Natomiast jeżeli chcecie się skupić stricte na najszerszym grzbietu, to warto jest utrzymać neutralną krzywiznę kręgosłupa, nawet delikatnie spiąć sobie prosty brzucha do tego, żeby maksymalnie ten najszerszy grzbietu zaangażować do pracy. Ale dzisiaj to takie jest ćwiczenie numer 1, które ma nas rozgrzać, pobudzić, więc tutaj się nie skupiamy jakoś bardzo mocno na tym, żeby konkretnie targetować jakiś mięsień, ale raczej włączyć więcej jednostek motorycznych do pracy. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale generalnie wyczuć plecy. W tym maksymalnym napięciu na dole staramy się jeszcze zatrzymać na sekundę, dopiąć mocno plecy. Z kolei u góry staramy się rozciągnąć, ale też nie nadmiernie, żeby nie stracić z kolei tego czucia samych pleców. Czasami jak za bardzo w górę poleci się ramionami, to aż można przekroczyć pewien próg, gdzie tracimy kontakt, można powiedzieć, czuciowy z plecami i wszystko przechodzi już w ramiona, staw ramienny gdzieś tam bardziej jest obciążony, kiedy jakby Dawid na przykład tutaj zbyt wysoko pociągnął ramionami do góry. Czasami super długi zakres ruchu wcale nie oznacza lepiej, nie? Takie 12-15, nie? No coś Tak. takiego. W sezon długi? No teraz takie chcę 12 tygodni. Właśnie tak się strzeliliśmy, że no, z poniedziałku zacząłem, nie? Sobie taki okres budowy, nie? 12 tygodni chcę zrobić solidnie, przepracować, zobaczyć ile się tam uda z tego przerobić konkretnie. Ty już jesteś chyba pod limit, co? No tak blisko, nie? Tak zależy jeszcze jak nisko później zejdę, ale jak się wypruję z tego, wiesz, zupełnie z tego glikogenu, no to zejdę poniżej tego limitu, nie? Tylko też nie zawsze o to chodzi, nie? No bo wiesz, w tym klasyku jednak też trzeba mieć tą pełność, pękatość później. Dużo osób popełnia tu zasadniczy błąd w tym ćwiczeniu.
często, czy to robią ze sznurem, czy z drążkiem. Nie wiem, na pewno zwróciłeś uwagę. Zazwyczaj jak ciężar jest za duży, to za bardzo zaczynają już przyciągać niż zagarniać. Ja to zawsze mówię, wyobraź sobie, jakbyś zagarniał coś pod siebie, nie? A już zaczynają bardziej ciągnąć ramionami w ten sposób i zginać mocniej staw łokciowy. Wtedy wiadomo, można większy ciężar wziąć, ale już zupełnie zmienia to rodzaj, można powiedzieć, całego ćwiczenia, nie? Więc nie jest to, uważam, ćwiczenie, w którym chodzi o to, żeby tam bić rekordy siłowe, bo to nie o to chodzi. No wiadomo, jak ktoś tam ma siłę wziąć cały stos i zrobić poprawnie, no to super, nie? Ale zazwyczaj spotykam się z tym, że właśnie ciężar jest za duży i później ten ruch zamiast wyglądać tak jak my robimy, wygląda jakoś, coś w ten sposób już, nie? A to już zupełnie jest, prawda, To jest jakby zupełnie co innego. przywiedzenie kości ramiennej do ciała, a nie tak. wiosłowanie, nie? To tak jest samo ten bardzo efekt ważne. byśmy uzyskali praktycznie siedząc gdzieś na normalnym wyciągu i przyciągając uchwyt do brzucha czy do klatki piersiowej, nie? To jest właśnie też rzecz, którą ludzie zapominają, że są różnego rodzaju ćwiczenia. Często są zadawane pytania, czy ciężar, czy technika. Czasem jest to zależne stricte od samego ćwiczenia, nie? Że niektóre ćwiczenia są jakby dedykowane temu, żeby wcale te ciężary nie były duże, a z kolei są ćwiczenia, gdzie warto trochę poszarpać, trochę się z tym ciężarem, można powiedzieć, też potarmosić. Powalczyć, nawet, nie? no, Tak, no, bo tak dokładnie. nawet czasem nie technicznie, ale żeby czuć, nie? Bo to jest też bardzo ważne, żeby myślę, nie robić. że wiesz, jest przede wszystkim trzeba pamiętać, że jest cienka granica pomiędzy takim realnym progresem siłowym w danym ćwiczeniu, a już psuciem techniki, nie? Takim mocnym psuciem techniki. Bo jeżeli ktoś balansuje na krawędzi i gdzieś ta technika jest lekko czasami odbiega od norm, powiedzmy, no to okej, to wiadomo, to nie o to chodzi, żebyśmy wszystko robili z linijką w ręku i z kątomierzem, tak? Ale jak już się przekroczy za mocno ten próg, to wtedy w momencie, według mnie, co z tego, że masz większy ciężar, jak tracisz wszelkie korzystne benefity płynące z tego danego ruchu, czy z tego danego ćwiczenia. Nie przekłada się to na zasadniczo w jakiś sposób później już na, nie wiem, konkretną stymulację danej partii mięśniowej, tylko po prostu na targnięciu większego ciężaru. No to na tej zasadzie można by powiedzieć, no to idź na crossfit, nie? Czy na podnoszenie ciężarów, nie? Oni nie myślą o tym, że ma im mięsień jakiś urosnąć. Oni mają podnieść ciężar, nie? I jak się przyjrzysz, wiesz, tym zawodnikom czy komuś, no to ich sylwetki nawet w małym stopniu nie przypominają kulturystycznych. Tak, zdecydowanie, no. Zresztą nie? to widzę Są bardzo po cholernie kolach, silni, no. tak? Cholernie silni, wiadomo. Jeden kulturysta to by tam nawet z nimi nie mógł podejść pod sztangę, ale jednak no, wiesz, po rozebraniu się do majtek To jest widać właśnie bardzo różnicę, fajne, co teraz powiedziałeś, że w ogóle w tym zauważyłem, w tym takim świadku fitness się zatraca bardzo mocno fakt, że mimo tego, że wszyscy trenujemy siłowo, to jakby w zależności od tego, co trenujemy, treningi powinny wyglądać zupełnie inaczej, na zupełnie innych rzeczach się powinniśmy skupić, nie? Bo też dużo osób właśnie, nie wiem, w kulturystyce się skupia na tym, żeby mieć silny core albo coś takiego. Kulturystyka to nie crossfit, nie musisz mieć silnego koru, nie? Wiadomo, że on musi być wydajny, na tyle, żeby nie zrobić sobie krzywdy, Oczywiście. ale rozrastanie gdzieś tam tych też boków, talii i tak dalej, Tak. to też trzeba na takie rzeczy zwracać uwagę, więc czasem pewne rzeczy się robi bezpośrednio pod dyscyplinę i nie wolno o tym zapominać, bo strasznie to się miesza teraz w tym całym natłoku tego wszystkiego, że jest To jest tyle ciekawe, tych metod, tak. tego wszystkiego i zapomina się o tym, co jest naprawdę ważne, nie? No, ja myślę, że to jest taka domena dzisiejszych czasów, że mamy, wiesz, ogromny dostęp do wszechobecnej wiedzy, tak? Łatwy dostęp na wyciągnięcie ręki, klikasz, kurde, i już praktycznie masz na talerzu wszystko. Tylko jak to wszystko razem sumujesz i będziesz starał się przyjąć w pewnym sensie z jednej strony dobrze, bo starasz się przyjąć jak największą dawkę wiedzy, ale z drugiej strony jest tyle różnych dróg dochodzenia do danego celu, w kulturystyce przynajmniej, nie? Że jak będziesz chciał użyć wszystkiego naraz, tak jakbyś chciał użyć wszystkich możliwych metod, czy wszystkich możliwych szkół, jakie są w tej chwili, nie?
takie jedzenie, tu ten trening, tu taki styl treningu, nie? To tak naprawdę nic z tego ci nie wyjdzie. No nie ma siły, no nic z tego nie wyjdzie. Musisz się skupić na jakimś konkretnie według mnie jednym, przynajmniej przez jakiś okres czasu, na jakimś jednym filozofii, czy to treningowej, czy żywieniowej i zobaczyć, jak to na ciebie działa, nie? A nie na zasadzie, jeszcze ci przerwę, a nie na zasadzie, że zaczynasz jakiś plan, później wchodzisz sobie na podcast na przykład z kimś tam i on mówi, nie, słuchajcie, tak się powinno robić i tak, nie? Ja uważam, że tak. No i później mówisz, nie, no to zaraz, on mówi, że tak, no to ja muszę to zmienić, nie? No to zmieniam już ten plan, nie? Za chwilę słyszysz inny podcast z kimś innym, inna filozofia. No to nie, no to znowu coś jest nie tak. Nie, zmieniam znowu, nie? No i się robi bałagan, moim Wiesz zdaniem. co, fajnie by było, jakbyśmy jutro mogli usiąść z Markiem No. i chwileczkę porozmawiać właśnie o tym, co teraz powiedziałeś, bo Tak. wy jesteście takim ciekawym przykładem, że macie za sobą bardzo dużo doświadczenia z różnymi trenerami, z różnymi osobami z branży. Też, no. I też w porównaniu do tego, jak skrajne czasem są podejścia, do jakich rzeczy dany Tak. trener dochodzi w zasadzie z zawodnikami, nie? Jakby wszyscy osiągają maksimum z danego zawodnika, każdy inną metodą. Każdy To inną jest metodą, fajne. dokładnie. Dobra, idziemy dalej. Generalnie powiem Ci, że uważam, że jest duża przewaga tego rodzaju uchwytu. Nawet nie chodzi mi konkretnie o wąski, bo mam jeszcze jeden uchwyt, w sumie mogłem go też wziąć, który chwytasz tak, czyli gdzieś szerokość jest taka, nie? Uchwytu, ale chwytasz neutralnie. Zasadnicza przewaga nad takim, jak to zazwyczaj się robi, Eksplozja łokcia. przede wszystkim tak, trzymając tak wąsko, masz, uważam, zawsze ograniczony będziesz miał zakres przyciągnięcia tego, nie? Bo jakby nie pociągniesz te parę centymetrów wyżej, robi kolosalną różnicę, nie? A tu jest koniec, to jest praktycznie już dalej nie pociągniesz, nie? Jeszcze wiadomo, jak niektórzy mają ten kąt ustawienia i robią tak, no to prawie w ogóle nie wchodzi tam, gdzie powinno, nie? Więc tu akurat mamy inny chwyt, bo będziemy nachwytem robić, więc szerzej i inna To jest taki szerokość. prawdziwy, prawilny T-bar. Tak, taki T-bar, dokładnie. I wiadomo, że tutaj zaangażowanie będzie, oprócz gdzieś tam tego najszerszego, to będzie też w zależności od tego, jak się zegniemy w odcinku biodrowo-lędźwiowym, to góra pleców, ale też tył barków, obły, prawda, wszystko to, co gdzieś tam doczepia się do łopatki, nie? Więc ja bym proponował pozycję docelową gdzieś taką, nie za wysoko. Wiadomo, może być trudniej, ale na pewno będzie ciężej, ale lepiej moim zdaniem. Nie jestem jakimś tam wierzącym w to, że jak się nie ściśniesz pasem, to nigdy ci talia nie urośnie. Uważam, że na to wpływ ma szereg różnych innych rzeczy przy okazji. Więc tam oddziaływanie tego pasa procentowo w skali, wiesz, lat treningu nie jest jakoś super znaczące, ale jeśli chodzi o tego typu ćwiczenia, co właśnie wiosło w opadzie, czy martwy ciąg, czy przysiad, chyba właściwie te 3 ćwiczenia, to staram się pasu używać. Bardziej z takiego czystego przyzwyczajenia, przyznam szczerze. I po prostu czuję gdzieś taką psychicznie lepszą stabilizację, nie? Podejrzewam, że gdybym to odrzucił, cofnął się troszeczkę z ciężarami i znowu zaczął bez pasa robić, to też by było ok, nie? Ale z drugiej strony nie widzę minusów, które by mi miały, nie wiem, negatywnie wpływały na cokolwiek używając tego pasa. A mówię, czuję się stabilniej, mogę wziąć większy ciężar. Nie ma w tym żadnej ukrytej magii czy filozofii. Czyli nie zmniejszycie sobie talii, no przykro mi. No, ja uważam, że na to mówię, no w całym kontekście gdzieś tam przygotowań i całego roku treningowego bardziej tutaj chyba bym patrzył na kwestie związane z jedzeniem, z jelitami, takie Optymalizacja sprawy. trawienia, nie? No to ja mówię, no jakby kulturystyka nie polega na tym, żebyście byli funkcjonalni. Niestety, no taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać. Dużo bardziej mnie interesuje to, żeby mieć po prostu Tak. duże plecy niż silne Tak, dłonie. wystarczy, że teraz założyłem do tej, to jest jeszcze nie jakiś super duży ciężar, założyłem paski, ale od razu czułem lepiej plecy. Bo nie musiałem myśleć o tym trzymaniu, ściskaniu z całej siły i tak dalej, nie?
Więc gdzieś już tam układ nerwowy inaczej działa. Bardziej skupiam się na dopięciu, na tej kontrakcji pleców. Nie? Po zastosowaniu odpowiedniej terapii takiej prozdrowotnej pod względem probiotyków odpowiednio dobranych i zmian w żywieniu, to wydaje mi się, że miałem problem z silną fermentacją różnych produktów. Czyli może taki to był troszeczkę IBS, bo jednak wiesz, na prepie miałem tego prepa długiego bardzo, no to wiesz, sam prep w sobie, wiadomo, stres, No, jasne, to wszystko razem, przeciążenie organizmu. A druga sprawa, jadłem, no przyznam się bez bicia, jadłem non-stop to samo, nie? W sensie, wiesz, były różnice gramatury i tak dalej, ale produkty były okrojone, jadłem cały czas to samo. Jakby z jednej strony wiedziałem, że to na mnie działa, więc bałem się z kombinacjami jakimiś, a z drugiej strony wiem, że po tak długim czasie, plus ten cały stres, plus zmęczenie, plus wszystko, podejrzewam, że po prostu wykształciły się jakieś alergie pokarmowe, czy coś w tym stylu, że no praktycznie co nie ruszyłem, co nie zjadłem, no to miałem od razu, wiesz, balon. Rano wstawałem, mimo że nigdy nie miałem z tym problemów, rano balon, nie? Problemy z wypróżnianiem. No i no wiesz, i automatycznie gorsze samopoczucie, wiadomo, nie? Stany zapalne, jakieś coś. No, nie było to przyjemne, przyznam szczerze. No, ale właśnie szybko gdzieś tam zacząłem reagować. Plus gdzieś tak w lutym nawiązałem współpracę z Jason Theobald. To jest, on już nie startuje, a on startował w Pro, w klasyku ze Stanów i on się zajmuje właśnie bardzo mocno kwestiami związanymi z hormonami i z gospodarką całą tą układu pokarmowego, jelitową i tak dalej, nie? Jakby to jest taka jego specjalizacja, można powiedzieć. I z kobietami, i z mężczyznami i już go obserwowałem jakiś czas, widziałem, że dobrą robotę i ma tutaj potężną wiedzę. No i zgłosiłem się z tym problemem do niego, wiesz, on mi tam przeanalizował to wszystko i tak dalej, parę badań zlecił. No i wyszło no, parę rzeczy, chciałem jakby jeszcze dalej, mogłem to sprawdzać, ale w sumie pozytywne efekty zaczęły być widoczne już po miesiącu, więc kontynuowałem. No i tak powiem Ci szczerze, że gdzieś od tego lutego do marzec, kwiecień, maj, no tak do końca prawie czerwca, nie? Cały czas taka, wiesz, naprawa, nie? Wiadomo, ćwiczyłem i tak dalej, ale no wiesz, bez jakiegoś hardkoru. No i teraz czuję, naprawdę, teraz urlop mieliśmy tam tydzień, jeszcze wypocząłem, tak reset całkowity i teraz stwierdziłem, że właśnie, wiesz, zacznę coś już działać, bo już brakuje. Ostatnia seria robocza, cluster set, jak to się nazywa, popularnie. Po polsku bym to na przykład nazwał seria z pauzą albo seria z przystankiem. Albo też seria w serii. Seria w serii, dokładnie. Czyli mamy ciężar, z którym prawdopodobnie, zakładam, wykonam około 8 ruchów i to będzie mój upadek mięśniowy. Po czym wykonamy, myślę, że 20 sekund pauzy. To będzie takie rozsądne. Można krócej, niektórzy wiem, że robią bardzo krótkie przerwy, ale ja też znam siebie, wiem, że te 20 sekund potrzebuję. To jest taki sensowna według mnie ilość, żeby to chociaż trochę tego ATP mięśniowego odbudować przez chwilę. I wykonujemy tym samym ciężarem, czyli nie mylić tego z jakimś drop setem, tyle powtórzeń, ile się znowu da, tak? Czy to wyjdą 3 powtórzenia, czy wyjdą 4 powtórzenia, to już jest tutaj kwestia dowolna. Wtedy, tak jak Dawid powiedział, jest to taka seria, mikroseria w serii. Czyli potęgujemy ten bodziec, potęgujemy tą stymulację mięśniową tym samym ciężarem przy możliwie krótkiej przerwie pomiędzy jednym a drugim. W międzyczasie pamiętajcie o moim kodzie Dawid Muscle Power na suplementy intra-workoutowe. Ja mam tutaj 10 gramów BCAA, 10 gramów EAA, 5 gramów glutaminy, 5 gramów kreatyny, 5 gramów beta-alaniny i 30 gramów carbo od firmy
Heel up. Zdróweczko. Okej, a więc kolejne ćwiczenie na hamerze. Hamer, ściąganie uchwytu będziemy robić jednorącz z góry do boku. Wiem, że teraz są popularne, można powiedzieć popularne, to nie jest żadna nowość z drugiej strony, uchwyty, prawda, ściąganie na najszersze i tak dalej. Ćwiczenie stało się naraz strasznie popularne, natomiast my nie zastosujemy tu żadnych specjalnych uchwytów, po prostu będziemy trzymać pod chwytem, pełną dłonią, chwyt zamknięty, żeby niekoniecznie tylko najszerszy pracował, chcemy zaatakować całe plecy. To nie ma być ćwiczenie jakoś super izolujące, więc nie będziemy się tu bali zaangażowania różnych partii dodatkowych. Przez co na pewno też może ciężar będzie większy niż gdybyśmy zastosowali jakiś inny doczepiony uchwyt, nie? Także myślę, że zrobimy 3 serie pomiędzy 10-12 ruchów, ale tak będziemy się starali, żeby w każdej dojść do takiego krańca naszych możliwości, nie? Czyli nie róbcie wszyscy tego, bo nie wszyscy powinni tak robić, ale my dzisiaj zrobimy. Tu ważne, żeby pozycja była stabilna. Dobrze jest właśnie porządnie zblokować nogi pod poduszkami. Drugą ręką trzymamy się zaparci do maszyny. Poduszka dociśnięta do klatki. Tak, żeby cała sylwetka, mówię, była jak najbardziej ustabilizowana. Nie powinniśmy się za bardzo przechylać zgodnie z torem ruchu, czyli niektórzy za bardzo się zginają w kierunku tej drogi, którą prowadzi ramię, a to nie o to chodzi. Starajmy się, żeby kręgosłup był neutralnie. Nawiązując jeszcze do tego tematu z tym ćwiczeniem do upadku, nie? To wydaje mi się, że to wszystko kwestia jeszcze o kim mówimy. Czyli jakby z kim mamy do czynienia i z tym treningiem do upadku, nie? Bo co innego z jednej strony, wiesz, ty, ja, no nie wiem, czy ktoś, kto ma już dość bogaty staż treningowy, doświadczenie jakieś dosyć duże i tak dalej i też bardzo dobrze zna swój organizm, nie? I jeszcze ważna kwestia, jakby tyle, ile wkłada wysiłku w trening, adekwatnie do tego wysiłku jest w stanie zapewnić sobie regeneracji, nie? A często największy problem pojawia się tu, w tej kwestii moim zdaniem. Czyli ludzie nawet powiedzmy potrafią dać z siebie naprawdę mega dużo na treningu, ale kuleje ta druga strona. Czyli wiesz, wypruwa z siebie żyły na treningu, ale później co? Robota dwuzmianowa, prawda, czy 3-zmianowa, milion obowiązków, milion problemów, mało snu i cała reszta różnych rzeczy, nie? I przez jakiś czas dadzą radę, no ćwiczyć do tego upadku, nazwijmy to, no a w pewnym momencie, no jest jednak przesyt, nie? Jest tego za dużo. Ty, ja pracujemy, podejrzewam, w taki sposób, czy nie wiem dokładnie jak u Ciebie jest, ale tak mi się wydaje, że jednak jesteśmy w stanie sobie zapewnić ten, wiesz, czas własny, organizujemy to sobie tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, prawda? A jak wiesz, no ja pracuję też z wieloma kobietami, które no, z jednej strony ciężko trenują, no ale z drugiej strony mają problem z tą kwestią tej regeneracji, nie? A no nie ukrywajmy, nie? No chyba, że ktoś ma, nie wiem, 20 lat i to wiadomo, że regeneruje się zupełnie inaczej, ale jak ktoś już tam, wiesz, przekroczy pewien próg, no to i tego snu potrzebuje więcej, i tego odpoczynku, i tego relaksu jakiegoś, i stres na niego inaczej już działa i wszystko po kolei, nie? Więc wydaje mi się, że to jest też kluczowe, Jest nie? takie hasło bardzo znane Mirosa Starcewa, że nie ma czegoś takiego jak przetrenowanie, jest tylko undereating. Tak, tak. Nie, jak to powiedzieć, niedojedzenie? Niedojedzenie, Niedojadanie takie. No, niedojadanie. To można powiedzieć niedosypianie, tak samo, nie? No. Ale zgadzam się z tym. Nie można się przetrenować, można się tylko nie doregenerować. O, Dokładnie. Bardziej intensywnie, bardziej objętościowo, Ja czy zawsze dużo łączysz? zawsze wysoką intensywność, ale teraz właśnie w tym okresie redukcyjnym po raz pierwszy też zacząłem podnosić objętość w trakcie zwiększania deficytu, wiesz, jakby im dalej głębiej w las, Aha. tym większa objętość. No i super mi się to na razie sprawdza.
No a teraz będę miał w ogóle trochę inne podejście, bo na razie jeszcze nie miałem okazji spróbować, no bo trenujemy dzisiaj i tak dalej, ale po powrocie do Tarnowa już zaczynam nowy plan treningowy, Okej. więc będę testował. Ale już Jest widziałeś? bardzo wysoka, tak, jest bardzo, mogę Ci pokazać sobie później. I jak Jest intensywność bardzo wysoka, wysoka intensywność? wszystko takie po 4-5 serii Aha. roboczych, ale nie wszystkie do upadku. Sporo takich serii intensyfikujących. W trakcie właśnie periodyzacji wchodzą też takie rzeczy, że w niektórych tygodniach wchodzą challenge sety, jakieś takie różne rzeczy. Takie no dla mnie kosmos, nowego. świeżość całkowita. Także no jestem aż ciekawy bardzo, nie? Zobaczymy. No wiesz, na pewno będzie nowy bodziec, nie? Podniesienie takiej, wiesz, intensywności, czy zmiana w ogóle jakichś tam założeń treningowych, filozofii w ostatnich tygodniach. Może na tyle podnieść ogólny wydatek energetyczny i jakby wprowadzić właśnie nowy rodzaj takiej stymulacji, że naraz okaże się, że możesz odpuścić z cardio na przykład, nie? Albo zejść naprawdę do jakiegoś minimum, nie? Bo treningi będą tak dawać w kość, że po prostu na przykład, nie wiem tam ile kręcisz obecnie cardio, ale ja miałem kiedyś tak, że w ogóle na przykład odstawiłem w ogóle cardio, nie? Bo miałem taki zajazd na treningu, że no wiedziałem, że to nie ma sensu żadnego, a i tak był progres cały czas, nie? Teraz zaczęło mnie zjadać mocno, więc powiem Ci, że teraz mam tak rozpędzony metabolizm, to jest coś niesamowitego, bo po ostatnim ładowaniu, jak wrzuciłem 700 gramów węgli, wrzuciłem frytki, burgera, to przez 2 dni mi zeszło 3 kg. Tak poszedłem teraz, że masakra. Także dzisiaj znowu mam ładowanie lekkie, dzień wysoki. No i hasło jest jedno. Grow into the... To the show. Dokładnie. Więc zobaczymy. Zwodnicze ćwiczenie. W sumie sam musisz spróbować, czy będzie ci Okej. tak lepiej, czy tak. Jeden minus tej maszyny jest taki, że no ty to na pewno będziesz to odczuwał, że te poduszki jak robisz, to one najszersze Uderzają? trą, nie? Olej to się nie mógł dopasować. Teraz wykonujemy tak zwany pullover na maszynie typu hammer. Osobiście nie jest to moja może jakaś ulubiona maszyna, ale Dawid jest w gościnie, gościom nie można odmawiać. Zażyczył sobie, żeby tę maszynę wypróbować, więc robimy. Bardzo dobre rozciągnięcie, jeżeli wykonamy to naprawdę w takim pełnym zakresie ruchu. I mocne napięcie na samym dole, nie? Wbrew pozorom może pleców nie czuć tak całościowo jak przy innych ćwiczeniach, czy w jakichś wiosłowaniach, czy przyciąganiach, ściąganiach, ale właśnie to dopięcie na samym dole jest kluczowe. Ja czuję świetny plec. Jakie odczucia właśnie? Mega, niesamowicie, naprawdę. Dobrze, no widzisz. Pierwszy raz robię na tej maszynie, ale zawsze chciałem spróbować i jest dokładnie tak jak myślałem. Wiesz, u mnie na Extremie jest coś bardzo podobnego, tylko że to jest maszyna na triceps. No, Ja się ustawiam po prostu tak, że jak jest ona, wiesz, kojarzysz, to zapierasz się łokciami i robisz w przód. ach to, no. Chodzę no. sobie od przodu i Aha. robię dokładnie to samo, tylko od przodu. No ci powiem, to bym nie wpadł na to. Zajebista sprawa, powiem Ci. No dobre. Tylko że jest tam minus taki, że nie ma niestety tego całkowitego dopięcia. No, do Tylko w końca. pewnym momencie musisz przerwać, nie? Ale jest bardzo podobnie czuć. Teraz zrobimy przyciąganie sznura do brzucha, do boków, jak zwał, tak zwał, w pozycji bardziej ustabilizowanej, bardziej wyizolowanej. Dzięki temu da nam to, że tak powiem, ten komfort, że nie będziemy musieli za bardzo skupiać się na postawie ciała, utrzymywaniu równowagi i tak dalej. Chwyt, jak sami się przekonacie, będzie jakby, będziemy trzymać sznur pod chwytem. Jest to ćwiczenie, które już parę ładnych lat temu pokazał mi Patrick Tour, które często stosował, przynajmniej wtedy, u swoich zawodników. Mi się ono bardzo spodobało, bo bardzo dobrze właśnie czułem przy tym plecy. Szczególnie można powiedzieć taką dolną część, jeśli tak można to doprecyzować, dolną część najszerszego. Wiadomo, że przy okazji wiele innych części pleców jest zaangażowanych, ale jeżeli weźmiemy tutaj sobie
wyobrazimy, jak to ma wyglądać w praktyce, to możemy sobie zobrazować przykład kulturysty na scenie, który przyjmuje pozę początkowo do najszerszych tyłem. Czyli najpierw co robi? Ściąga często łopatki, prawda? Prowadzi je nisko, blisko tułowia łokcie, tak jakby chciał dopiąć też dół pleców, nie tylko górę, nie? Bo nie ciągnie w górę łokci, tylko w dół, a więc cały najszerszy skupia. Wtedy, jeżeli jest dobra forma, to wychodzą też szyguły od samego dołu, nie? Czyli ta popularnie nazwana choinka, tak? Gdzieś widać te przyczepy od strony kręgosłupa aż najszerszego. I to samo chcemy zrobić przy tym ćwiczeniu, czyli właśnie wykonać ten sam ruch dopinający, tak jakbyśmy to robili, tak jak robi to kulturysta, można powiedzieć, na scenie, nie? I później oczywiście jest odpowiednia faza rozciągająca. Warto sobie to gdzieś tam zwizualizować w głowie, wtedy nam będzie łatwiej prawidłowo wykonać to ćwiczenie. A więc podchwyt. Przechodzimy do pozycji początkowej. Odpowiednia odległość ławeczki jest też ważna. Plecy są rozciągnięte, ale nie za mocno, czyli też nie pogłębiam tego zgarbienia, tego rozciągnięcia jakoś nadmiernie. I przyciągam, kierując łokcie blisko tułowia, lekko rozszerzam dłonie na zewnątrz. Warto jeszcze w tej mocnej fazie napięcia przytrzymać sekundę. Tak, łokcie staraj się prowadzić niżej i bliżej tułowia. O właśnie, żebyś tu dopiął. O, mocno pociągnij do tyłu. Tak, zatrzymaj, dopnij. Tu, tak, ten rejon. Dawid ma stosunkowo niski już poziom tkanki tłuszczowej. W tej chwili widać, więc wręcz czuć u niego, w którym miejscu ten mięsień pracuje. Gdzie następuje to napięcie takie mocne. Tak, nie góra aż tak mocno, ale właśnie tu. Tak. Wow, Jak? ciekawe bardzo, no. No, inaczej, nie? Czuję całkowicie, jakbym miał, jak się nazywa ta figura w karty, taka, ten rąb taki. Karo. Karo, być może. Karo, no. Czuję takie karo na plecach. No, powiem Ci, że fajnie, takie coś połączenia jakby wyprostów na Rzymskiej Trochę tak, z wiosłowaniem, coś takiego. trochę tak. Mega zajebiste, no. Wiadomo, że ten prostownik tu nie pracuje tak mocno jak przy unoszeniu tułowia na Rzymskiej, nie? Ale można tak nazwać, że gdzieś tam ten dół pracuje, dzięki temu, że jeszcze przyciągasz to ramię, można tak powiedzieć, że jest to coś podobnego. No na pewno nie jest to ćwiczenie, które, nie wiem, powinno być bazą naszego treningu, tak? Też nie traktujmy go w ten sposób, ale jako takie ćwiczenie na dokończenie sobie. Usiadłem sobie właśnie, zobacz, zaczynaliśmy z ćwiczenia takiego typowo akcesoryjnego. Tak. Na wyczucie i kończymy też. I kończymy takim też, ćwiczeniem właśnie dokładnie. na wyczucie. Dokładnie, To nie? jest właśnie kulturystyka prawdziwa, skupianie się też na szczegółach bardzo, Na nie? szczegółach, no. Szczególnie jeżeli mówimy tu już o gdzieś tam na przykład zawodnikach, czy osobach trenujących już pod kątem rozwoju danych elementów czasami, nie? Bo wiadomo, że co innego jak przychodzi do nas osoba początkująca, która nigdy w życiu, prawda, sztangi nie trzymała w ręku, no to nie będę mu aplikował takiego ćwiczenia, bo nie ma to za bardzo sensu, nie? Skupimy się zupełnie na czym innym. Natomiast na przykład u Ciebie, gdzie już masz świadomość własnego ciała bardzo dobrze wykształconą i wiesz, na jakich elementach się powinieneś skupiać bardziej czy mniej, to właśnie wydaje mi się, że wplatanie takich ćwiczeń uzupełniających w treningu jest jak najbardziej słuszne i wręcz wskazane w kulturystyce, nie? Okej, plecy zrobione i teraz czas na bicepsy. Wiadomo, że ramiona już po plecach są w jakiś tam sposób przygotowane do wysiłku, nawet zmęczone, bym powiedział, w jakimś stopniu, więc nie jest tu może potrzebna jakaś niesamowita objętość. Chociaż pamiętam czasy, że kurde, po plecach się robiło po 6 ćwiczeń na biceps, ale już z perspektywy czasu wiem, że po prostu takie coś jest niepotrzebne.
I zrobimy zginanie przedramion z handlami na ławeczce skośnie dodatnim. Dlaczego nie sztangą? Ja powiem swoje zdanie, myślę, że ty masz też jakieś swoje na ten temat. Wiadomo, że robiłem w swoim życiu i tak i na jednym treningu robiłem i sztangę i sztangielki i w ogóle, ale w miarę upływu czasu i też jakiejś tam analizy po pierwsze widziałem większe profity ze sztangielek, po drugie mniej w jakimś stopniu obciążało zawsze to moje, czy to stawy łokciowe, czy nadgarstkowe i ruch był zawsze bardziej naturalny. To znaczy nigdy trzymając sztangę, ja przynajmniej, nie czułem do końca takiego komfortu. Zawsze to była w pewnym sensie jakaś taka walka, nie w sensie walka z ciężarem, tylko walka z tym ustawieniem, z tym, że coś nie do końca mi pasowało, nie? Owszem, bywało tak, że może na łamanej było trochę lepiej na przykład niż na prostej, ale to dalej nie było w 100% naturalne, nie? Jedna ręka mi trochę, że inaczej prowadziła ten ruch, druga inaczej, a sztanga w jakiś sposób oponowała temu i nie do końca mi to nigdy pasowało, a po prostu jak się przestawiłem na hantle, tylko po prostu w różnych konfiguracjach czy w różnych innych opcjach, to ten problem całkowicie zniknął, nie? Wiadomo, nie użyję takiego samego ciężaru i tak dalej, ale komfort płynący z ćwiczenia uważam i takie profity w postaci lepszego nawet czucia, wydaje mi się, samego bicepsu są lepsze. Nie wiem, jak u Ciebie to wygląda. Zdecydowanie. Ja mogę jeszcze dodać taką kwestię, że jest też często bardzo duże zróżnicowanie między ludźmi, jeżeli chodzi o kwestię samego zakresu stawowego, bo ja na przykład mam ten problem, że u mnie nie ma możliwości pełnego zgięcia stawu łokciowego i łokciowego, tak, dobrze mówię? I w momencie, w którym dopóki nie wyprowadzę delikatnie łokcia do przodu, to nie mam też możliwości pełnego zaangażowania mięśni długowego ramienia. I ja tutaj odkryłem, że dużo lepsze na przykład u mnie są ringi, takie rzeczy, w których mamy stałe napięcie, bo zdecydowanie lepiej czuję właśnie ten biceps i bardzo dużo zawsze miałem z tym problemy, że ja nie czułem w ogóle bicepsów robiąc bicepsy. W sensie, wiesz, zawsze na przykład miałem spompowane czułeś duże zmęczenie, czułem właśnie zmęczenie, tak ale nie umiałbym powiedzieć gdzie. Po prostu koniec odcinka, tak. ale gdzie, nie mam pojęcia. Więc mi na przykład w takim wypadku bardzo mocno pomogły tutaj właśnie linki i hantle, tylko że hantle w dużych izolacjach, w oparciu o kolano, czy właśnie na przykład jak dzisiaj będziemy robić na skosie takim, bo to jest jednak taka rzecz, która dziś mocno izoluje, więc to dokładnie. Słuchajcie, Norbert właśnie poszedł gdzieś, nie mamy pojęcia gdzie. Poszedł przynieść coś, co ma być niespodzianką. Więc jeżeli widzimy się po raz ostatni, to zapraszam Was do używania mojego kodu Dawid_MusclePower na stronie musclepower.pl, aby oszczędzić chociaż w mojej krzywdzie na suplementach. Teraz wykonamy zginanie przedramienia z uchwytem. To jest tak zwany nie wiem, jak dokładnie się tłumaczy, nie chcę przekręcić. Case handle z takiej dosyć znanej firmy w Stanach Prime Fitness. Bardzo ciekawy uchwyt, jak widać jest nietypowo wyprofilowany. Jedna część jest węższa, druga szersza, przez co można powiedzieć, że wpływa to na, wiadomo, samouchwyt, ale wpływa też bardzo dobrze na samoczucie mięśniowe, nie? Po drugie grubość, sama grubość uchwytu już zmienia zupełnie postać rzeczy. To tak jak są fat bary tak zwane, nie? Grube sztangi do wyciskania czy do czegoś, do Francuza. Też masz zwykłą sztangę i fat bar. Zupełnie inny jest jakby punkt podparcia, a więc pchasz dużo większą powierzchnię przy takim fat barze, tak samo tu zginasz dłoń z ciężarem, ale zaczepionym o dużo większą powierzchnię, a więc jest jakby inaczej niż jakbyśmy to zrobili na zwykłym takim cienkim uchwycie klasycznym. I zrobimy to sobie na wyciągu dolnym oczywiście, stając lekko bokiem, znaczy tak, jakby tyłem, ale lekko skręcony bokiem. I nie ustawiam się celowo zupełnie tyłem do wyciągu, tylko tak jakby lekko pod kątem. I w tym momencie jakby następuje jeszcze dodatkowo lekko rotacja, czyli jakbym pcham oczywiście całą dłonią uchwyt, ale pod koniec większe, można powiedzieć, zaangażowanie, myślę, że sam to poczujesz, będziesz miał w tej dolnej części dłoni, w tej bardziej zewnętrznej części dłoni, nie? Przez co to dopięcie bicepsa jest jeszcze bardziej
w końcówce wyczuwalne i bolesne. Bez też nadmiernego pochylania się. Tułów raczej stabilnie. Pozwól rozciągnąć. Dzięki w ogóle lince, dzięki bramie mamy to, czego nie ma przy hantlu. Przy hantlu na dole praktycznie obciążenie bicepsów jest bardzo małe. Zaangażowanie ich. Natomiast przy lince to zaangażowanie w dolnej części ruchu jest bardzo mocne. Z racji tego, że ciężar jednak ciągnie nam mocno w dół, a nie odpuszczamy go całkowicie, tak jak można powiedzieć, kiedy odpuścimy ramię w dół przy hantlu. No i oczywiście maksymalny skurcz u góry, na tyle ile jesteśmy w stanie dopiąć z całej siły biceps. Czyli można powiedzieć, że przy linkach w tej fazie długiej bicepsu, czyli w fazie rozciągniętego bicepsu, to obciążenie jest mocniejsze niż przy hantlach. Tak jak robiliśmy w poprzednim ćwiczeniu. W poprzednim ćwiczeniu największe obciążenie bicepsów było w szczytowej fazie ruchu, czyli kiedy zginaliśmy do góry, tak? U góry było najmocniejsze obciążenie bicepsów, na dole bardzo nieduże, bardzo słabe. Natomiast tutaj na dole jest równie bardzo mocne. Jak Hunter Labroda bardzo sobie ceni. to, nie? Właśnie. Tak, tak. On bardzo dużo właśnie na profilach pracy pracuje. I to jest naprawdę zajebista opcja. Fajne jest, jeżeli ktoś ma, bo wziąłem tylko jeden uchwyt, bo można na wąskiej bramie jest lepiej. Próbowałem robić to na dużej bramie, tak jak ta, ale już nie jest to do końca to samo, bo wiesz, jakby ten kąt jest zupełnie inny i ciężar ciągnie ci zupełnie na zewnątrz, przez co to już nie jest to samo, jeżeli ciężar mamy bardziej za sobą, nie? Czyli w ten sposób. To jest coś, czego brakuje na bardzo dużo siłowniach, właśnie ta wąska brama. Ta bo wąskiej macie naprawdę bramy, no. i tricepsy, i bicepsy, klatka piersiowa na wyciskania. Dużo też. Ten uchwyt jest świetny właśnie też do wyciskania. Barki nawet bardzo fajnie, Nie? wyciskania Tak, na... tak. To jest fajne ćwiczenie. No i jesteśmy już przy końcówce naszego treningu. Dziękuję Ci bardzo za kawał dobrej roboty. Dzisiaj spróbowaliśmy zrobić troszeczkę rzeczy, których nie robiłem do tej pory. Między innymi maszynę, którą używał Dorian Yates, z której słynął. Także jestem mega zadowolony. Porobiliśmy trochę rzeczy, które są dla mnie też nowością pod względem jakichś takich rzeczy jak chwyt na przykład, bo niby takie ćwiczenie jak T-bar, który jest ćwiczeniem, można powiedzieć, dość standardowym, Tak. sam bardzo często rozpisuję swoim gdzieś tam podopiecznym i tak Tak. dalej, to jednak do takiego uchwytu nie miałem nigdy w życiu dostępu i myślę, że większość osób na siłowniach tak naprawdę nie ma. Także... Bo jak masz już T-bar z tego rodzaju uchwytem, to zazwyczaj jest to ten z podpórką pod klatkę, a szczerze powiem, niewiele jest, uważam, takich T-barów z podpórką, które rzeczywiście mają dobry kąt i dobrze są skonstruowane, nie? Więc, a tutaj tak naprawdę możesz, nie masz podpórki, ale możesz ten kąt dostosować do siebie, do swoich potrzeb, nie? Więc wydaje mi się, że fajna opcja. No i wydaje mi się, że trening też był i odpowiednio intensywny, i nowe bodźce jakieś na pewno też dla Ciebie. Ja sobie w jakiś sposób też urozmaiciłem dzisiejszy dzień, bo też lubię czasami zupełnie coś nowego wprowadzić, nie trzymać się tylko jakichś standardowych schematów. No i biceps co prawda w 2 ćwiczeniach, więc ktoś by powiedział, że niewiele, ale wydaje mi się, że jak na tak mały stosunkowo mięsień, jeżeli dobrze wykonacie 2 ćwiczenia solidnie, zaangażujecie się w nie, to tak naprawdę wielkiej filozofii tu nie potrzeba, nie? Na taki Nie ilość, a jakość. Tak. A propos jakości, zapraszam Was oczywiście do korzystania z mojego kodu Dawid Kwiecka Muscle Power na stronie musclepower.pl, gdzie dostaniecie oczywiście suplementy wszelakich mark w najlepszej cenie w Polsce. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej i widzimy się już w następnym materiale na kanale Muscle Power. Jeszcze raz dziękuję, Do zobaczenia wszystkim. trzymajcie się i cześć!